kakak Keto, Ajo basarto urang sumando baru, kakak ambo sandiri, Ajo Man dari Tanjuang Balik, Tujuah Koto. Sataruihnyo majlis taklim, surau, alah namo surau yo. Surau Al-Falah, Nurul Falah, Sawah Rawang. Iyo deh, iyo Sawah Rawang namonyo. Kampuang Dalam, 15 Koto kan? Tigo Koto. Oh, Limo Koto, Limo Kota. Baik, indak mamanjangkan mukadimah, bersyukur kito kapado Allah dan bersalawat kito kapado Rasulullah, Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah kito cukupkan sedemikian. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani. Man ahabbani kana ma'iya fil jannah." Bahaso awak e, barang siapo nan benar-benar mencintai sunnah aku, sabana urang tu mencintai aku, kato Rasulullah. Dan barang siapo nan cinto kepadaku, orang itu nanti bersamaku dalam sarugo Jannatun Naim. Baa kiro di awak tu? Nabi mangecekan, "Barang siapo mencintai sunnah aku, orang itu mencintai aku sebenarnya. Siapa yang cinta kepadaku, orang itu bersamaku nanti di sarugo." Kalau masalah sarugo, kito nan ndak masuak sarugo sadoalah. Cuma klarifikasinyo talatak, apakah Anda sudah mencintai Rasulullah? Tu kaji awak kini ya. Lai awak sinto, lai awak sayang kapado Rasulullah, malabihi sesuatu yang ado di dunia ini. Cubo caliak bisuak lu. Tibo acara Mauluik Nabi, cubo caliak. Di siko pembuktian. Kalau orang benar cinta itu, lahia Rasulullah, tibo je bulan lahia Nabi, alfa salu ala rasulil, ala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi, akan 1000 kali hendaklah engkau berselawat. 1000 kali berselawat akan Rasulullah pado Rabiul Awal. Dikie nan kaduo tu mah, yaitu alfa salu dikie. Sudah baco rawi urang. Alhamdulillahillazi sarafal anama bi sahibil maqami ala. Alah sudah beko barawi tu. Urang badikie alfa salu lai sudah minum pertama. Alfa salu tu artinyo akan 1000 kali. Alfan tu artinyo 1000. Salu artinyo bersalawat. Akan 1000 kali bersalawatlah kamu ala ateh Rasulullah sallallahu alaihi pado bulan Rabiul Awal ko. Ini bukti cinta akan Rasulullah. Kalau orang tidak cinta ka Rasulullah, mauluik urang mauluik je lah, salawat urang salawat je lah, ka surau urang ka surau je lah, Isra Mi'raj urang Isra Mi'raj je lah, wirik urang wirik je lah. Ndak tantu deh nan jalehnyo bakarajo. Tu tantu deh. Pitih. Harato dunia. Nah, bagi induak dunsanak, sagalo nan mandanga kaji hari ini, sekarang Rabiul Awal. Sekarang bulan Maulud, kalau urang kampuang nyabuik. Bulan di mana dilahirkan Baginda Rasulullah 1433 tahun yang silam. Lah bara tahun tu, cubo kito etong lu, Joman. Nabi lahia tahun 51, 751. 571. Iyo, Bu Mas? 571. Sekarang 2022. 2022 dikurang 571 sama dengan 1433 tahun. Atau 31 tahun. Atau tabara-bara ko lah. 2000 kurang matuih bara? 1000 matuih. 71 kurang 22 bara? 40 bara? 29. Ayolah. 71 kurang 20. Bara? 70 kurang 20 bara? Hah? 50. Duo kurang ciek bara? Tu. Sambilan. Berarti sadoe bara, Jem? 49 tahun. 1449 tahun yang silam, Rasulullah lahir ke atas dunia. Wa wada'uhu sallallahu alaihi wasallam makhtunan mukahla. Nabi dilahirkan waktu itu alah disunaik sakali. Alah bergigi, alah bacelak, alah ngomong lansuang kabiran. Baulai bunyi, "Allahu Akbar kabira walhamdulillahi." Kito nan mangaji tahu tu. Urang ndak mangaji ndak tantu. Mantu deh. Ah, kalabihan Nabi tu ko, lam yahtalim qattun ta al mutlaqan abada. Kasais Nabi tu ado 10. Salah satunyo kasais Nabi tu, Nabi ini ndak pernah dalam hidupnyo, ibu-ibu bapak yang berhormati, manguok. Manguok tu, Pak. Dek kuok tahu, Pak? Ndak dek kuok doh, manguok, ah. Ndak ado Nabi sakali lah tu dah. Zubaba. Kalau Nabi cek lai, ndak lo, kalau basobok Nabi jo langau, jo labah, ah, ndak do Nabi kanai, lansuang tembus ka sabaliak. Taruih tu nyo tu. Kalau awak kan, kalau balantak jo langau, ndak langau tu kongkang, ndak awak tatilantang salah kacik. Kok ndak langau tu tabaliak dek awak, kok ndak awak tatidua nyo. Ki langau tu gabah katinyo ko sia jo awak. Nah, lah pernah ko balantak jo langau no, Pak? Jo apo je ko balantak salamo ko, Bu? Jo apo? Balantak model ko, ah. Ah, kalau awak balantak jo langau, tak. Ah, langau tu tajampak, ndak awak gabah. Pokoknyo balantak awak dia. Kalau Nabi ndak, tibo langau, ah, tibo tembus sabaliak. Tu kemuliaan Rasulullah. Kaji awak kini ndak masalah itu doh. Kaji awak kini masalah mencintai. Barapo kadar cinta ka Rasulullah, kito buktikan. Allah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Innallah wa malaikatahu, sesungguhnya malaikat Allah, Allah dan malaikat bersalawat mereka akan Nabi. Berhubung oleh karena itu, wahai sagalo orang beriman, bersalawatlah dengan salawat yang sempurna. Ha, ini dia, induk dunsanak. Bisuak ari apo, Bu? Gabaa bisuak. Sudah gabaa? Kamih. Ha, ari Kamih tu awak Maulid Nabi di Pariaman. Wirid bulanan awak tu mah, tapi diisi bisuak dengan sejarah Rasulullah, sekaligus awak mangaji, sekaligus manasik bagi nan ka pai umrah jo ambo tanggal bulan 3 nanti, sekaligus manasik sekalian. Manasik umrah, awak ka pai umrah mah bulan 3. Ade, samo-samo awak ka Pariaman kalau bisa, setelah itu kito tutuik dengan doa junjuangan, doa maulud. Bilo tu, Tuangku? Ari Kamih, Joman, kalau indak. Joman lah pernah pai sakali tu nah. Sabalun wak ziarah pernah sakali tu undang mah. Ah, jo, awak ka doa maulud jo. Ah, pai awak sarolah, eh. Ah, ni tarang tu. Oi, lai tadonga. Ah, sampai manyampaian ka kawan-kawan awak. Nan tempo kan banyak kini, wah. Ah, tu. Lah baliak. Jadi, untuak cinta ka Rasulullah itu apa? Apakah sekadar ngomong, "Aden sayang ka Nabi, aden cinta ka Nabi"? Oh, tidak. Cinta ka Nabi itu yang pertama sekali dengan membuktikan memperbanyak salawat. Pernah juga ambo sampaikan bahwa salawat Nabi ndak maambek kapado ibadah. Kalau sumbayang, tambek awak manjaik dek Cim. Cim manjaik karajo ndak? Tambek awak manjaik dek sumbayang. Tambek awak ka sawah dek sumbayang. Ado urang nampak dek awak sadang mamangkua sumbayang. Tapi kalau basalawaik Nabi, tambek awak manjaik dek. Tambek awak batanak manggulai dek. Tambek awak ka sawah ka ladang dek. Itulah saru cinta ka Rasulullah. Ka bajalan awak, bersalawatlah anda akan Nabi. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi, la haula wala quwata illa billahil azim. Allahumma salli ala sayyidina wa ala ali sayyidina Muhammad. Atau, bismillahirrahmanirrahim, langkahku langkah Ali, tampuahku tampuah Muhammad, ya Rasulullah. Tabujui lalu, tabulintang patah, mukasuik sampai nan diama pacah, basandilah kapado la ilaha. Itu ilmu. Ilmu senantiasa menjaga anda. Harta senantiasa membuat anda susah. Aniang awak banyak arato. Ambo rancana ka mambali sawit gak 10 hektar sadang. Untuak pambiayaan pondok pesantren. Sabab tahun 2023 bisuak kito akan manarimo murid pertama. Anak-anak, cucu-cucu seluruh jamaah ambo ndak buliah sekolah ka lain. Sekolah dengan kita. Ado cucu awak tamaik kalai 6. Ha, sini. Gratis, nggak bayar-bayar. Kalau lai ado urang mambalian sawit 10 hektar untuak biaya. Kongko sawit ambo 10 hektar. Ambo sarahkan pengurusan pondok pesantren. Ha, anak-anak ambo gratis je sekolah lai. Ha, sawit tu lah nan ka mambiaya guru e, magiah makan e, bagai je sanang tu lai. Makan diagiah. Ndak mambayia 5 piah alah juo doh. Ha. Iyo ado urang kayo mambalian sawit gak 20 hektar atau 10 hektar. Mandoalah ka Tuhan, ado e nyo, baa ndak ka ado e, manga 10 hektar ko, 20 hektar dibalian ni urang mah. Piyo barani e untuak pendidikan agamo Islam, manolong anak yatim, manolong orang-orang miskin. Insya Allah Tuhan tu kayo sangaik. Lai picayo elok. Nan tuo-tuo, nan dicampak-campakan dek laki ko, pai ka surau den tingga di surau lai. Sumbayang-sumbayang je lai. Ndai ndak talok lontong dah ko lai, pai ka surau. Ha, duduak aja lai. Surau nanti diancak-ancakan pasir batingkek. Ha, lalu surau lai. Dibuek lo pakubuan sinan, nama mati dikubuan jo tago. Nama mati dikubuan, dikubuan jo man tangah turun lah tuo nanti pai surau. SMA jauah mudo parjoman lai, joman lah gedek-gedek. Ah, lah agak 2 hari dia kira SMA je, pailah ka surau lai. Pado cok nak kan dia agiah. Anak lo tongko, yo jo kecek tongko dulu je, dia ada di surau je lai. Ah. Yo kalau rumah mudo pado awak ko, yo awak lah tuo dah agiah-agiah lai. Cewek kan. Lah galak aku napa. Dan surau mambaok laki ka surau nak muak. Bawa laki awak tu ka surau dek sab kaji awak. Ah, lah liak. Itu niaik di ati tu. Bara barasiah niaik tu. Ingin awak anak awak je, anak ang je luntu ka sekolah, kalau ka sekolahan. Ah, jan kecekan ndak bisa. Kalau niat yang ikhlas, insya Allah bisa. Mana bisa pulo? Bara gaji guru, misalnyo gaji guru 3 juta sabulan. Ado guru gak 20, 3 kali 3, 90 juta untuak guru je sabulan tu, ah. Ah, lun anak-anak tu ado lo gak 500 urang tu, ngko. Ah, makan e sahari misalnyo 5.000, 10.000. Ah, kali sekian, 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 sekian. Lah ado data, sado lah caro tingga manunggu transfer Tuhan je lai. Ah, nyo lah ado lo urang e diagiah Tuhan tu, Bu. Nan ka mambuek surau ko urang e. Nan ka mambuek lokal ko urang e. Pi awak ndak agiah tahu Tuhan tu doh. Ah, nan ka magiah biaya pondok tu ko lo urang e. Tuanku Muhammad Arif ndak paniang-paniang. Sabab semuanya lah ado diatur oleh Allah. Nyo nan paniang kan karajo Allah tu lo wak pikian. Tu sakik utak dek tu. Jan karajo Tuhan, karajo awak dek tu yo ko cieknyo. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Ndak akan Aku jadikan manusia dan jin kecuali hanyo untuak manyambah Allah. Ah, pikian je lah baa caro awak bisa manyambah Allah. Masalah rasaki, sadang ka Tuhan. Pernah awak mancaliak jawi? Jawi, lai tantu jawi? Oi, jawi ndak tantu? Bawa sudah. Jawi tu, Ncu, ado pernah jawi tu kiro Ncu bapikia di ma den ka manyabik beko sanjo ko, ye? Ado jawi pikia tu? Di ma den bali sabik nan agak tajam untuak manyabik umpuik, ado jawi mamikian? Sia mamikian? Jawi mamikian umpuik tabak, apo tuan jawi tadi? Ha, awak tuan, eh. Sakik palo den ari ujan, jawi den lo makan lah. Ayo. Tu bukti nyata, contoh yo bana, yo bana. Ko indak banyak anak cameh. Tiok sanjo je kau baranak nampak di den. Sanjo patang baranak, sanjo kini baranak lo liak. Au urang eh tu. Apo laki eh tu? Sirawai ari tu laki. Yo dulu agak cameh banyak anak. Ndak sanang ati doh, bara rago anak ciek. Mato je ciek ni, yo mato je. Jua lah mato je. Jua lah. Ah, bara ratuih juta baliak. Ko anak dapek tigo saminggu, tigo saminggu. Ciek satahun. Ciek satahun biaso tu nyo tu. Nyo sudah baranak kini 40 hari, lah bisa manganduang liak tu. 40 hari tu kan masuak idah. Eh, nyo manyusu 2 tahun tu, Ngku. Ati lah. Yo nan ma nan subur bana tu. Ah, nganduang liak kiro, 11 bulan anak aku lah, iyo nak aja lah. Urang lo anak liak. Wah, Allah. Anak kau namo piak urang. Nan patang ko urang lo. Uncu lah kajang je galak. Apo uncu galak? Alhamdulillah di uni anak awak lai urang kecek. Bantuak-bantuak ndak urang salamo ko anak tu, eh. Ah, tu, ulang liak dunsanak, eh. Di nan dipikia dek awak, baa caroe awak berubudiah, baa caroe amal saleh awak, baa caroe awak bisa baibadah wajib dan sunat, baa caroe bisa lo tapijak tanah suci, baa caroe tu Ngku bisa lo awak basadakah, baa caroe tu Ngku bisa lo awak babuek baiak. Oh, masalah razaki ndak awak pikia tu Ngku, awak pikia juo. Cuma ado yang manangguang jawaban, ado yang manjamin, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Dan tidak ado yang marangkak, yang hidup, yang bernapas di permukaan dunia ini kecuali dijamin oleh Allah. Dijamin. Awak manggaleh sate ko, kalau manggaleh sate jan dipikian sia ka mambali, jaga aje lah sate. Sia nan ka mambali itu urusan Allah. Manggariakan ati urang tu Allah. Jan awak pikia urang lah, banyak urang lalu nak singgah-singgah ka sate den dah. Kanai sate den ko ye. Jangan. Itu namonyo suuzan ka Tuhan. Baiak ko, jualah galeh tu. Bukalah sate tu. Bueklah malamak kuah, agiah kacang goreng kuah tu. Campuan jo anu sanganak. Ha, anu tu liah sabuik tu. Ko bagai sate ko sadolah ko jo. Dapek rasio dari awak kan. Hanyo ndak buliah sabuik anu tu tu. Awak surang aja tahu tu je. Bako lamak nan sate ang ko yuang pakai anu mo ni. Ha, anu aja sabuik anu tu ke. Nyo anu ko kadang-kadang muah banyak urang bali, kadang muah ndak muah nak urang bali deh. Jadi nan dipikian galeh awak lah pelokan ye. Karajo awak manggaleh, mancari atau mangecekan atau manunjuakan urang ka mambali ka awak, paralu lo dicari urang itu. Awak ka manggaleh sate itu dipikian urang ka mambali. Adi jo manggaleh jo, baa den manggaleh sia ka mambali. Ah, tu salah awak tu. Manggaleh je lah diak, manggaleh je lah mandeh, manggaleh je lah uni-uni, bausaho je lah. Ah, nan ka manawang razaki, nan ka magiah buah padi, nan ka mambali, hanyolah karajo diparintahan, disiapkan oleh Allah Subhanahu. Lai picayo awak ko? Ah, jan gusuah-gusuah lai. Nama nan mangaji jo ambo ndak buliah gusuah. Neh, ngku baa ndak buliah gusuah, ngku arah ko parasian awak kini ko ndak tadanga dek tuangku nasihat awak. Lai tadanga dek ambo nasihat awaknyo, tapi jan gusuah bana. Ndak takana pasan Buya lai dulu wakatu WA iduik. Gusuahlah kalian, tapi lakik kaji takana. Takuik buliah lakik takana kaji. Takuik nah den bajalan malamnyo, ado sinan tu, apo nan bagantuang-gantuang tu dulu? Kolor ijau. Ah, kolor ijau tibo bunyi kaba lai, takuik den. Lakik takana kaji. Kalau kaji takana, ilang kolor ijau tu. Ajo kolor jo ijau lo. Ah, jan takuik, jan rusuah. Innallaha ma'ana. Tuhan bersama kita. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Iyonyo Allah bersamamu. Samo awak. Samo awak ko baa, Ngku, di mano ado awak, di situ ado kekuasaan Allah. Ah, ulang baliak kaji, eh. Apo bukti cinta ka Nabi nan partamo? Berbanyak bebas boleh. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli ala wa sallim. Boleh. Allahumma salli ala Muhammadin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin. Pakai Sayyidina boleh. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Boleh. Salatullah, salamullah. Boleh. Alai. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Boleh. Ah, nan lansuang, kalau awak ka banyak mambuek, ulang aliang namonyo kapalo jadi pangka, pangka jadi kapalo. Salawat ulang aliang namonyo Imam Khatib istilahnyo. Tapi salawat ulang aliang tu ndak ado doh. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi, salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi, salli alaihi wa sallim. Allah, taruih basambuang tu kan. Bara itu, Tuangku? Minimal 70 kali sahari samalam. 14 kali sakali sumbayang tibo itu, Bu Mas. 14 kali limo bara dia? Awak di bulalang ai pulo. Ampek genekan mato koto, jan agak tu mancaliak den. Awak di bulalang. Ah, agak anu, sanek dia. Ah. Pi jan dikijok den. Ah, dikijok den, badoso kau. Awak dikijok ai pulo. Ah. Nyo mancaliak ungku tu dak mode ko. Sakik lah ati den mancaliak. Awak di bulalang. Ah, caliak uncu mancaliak awak tu, ah. Awak sabalah mato dia. Apo dia, Bu Mas? Lah, ulang liak, ibu-ibu di sana. 14 kali sahari samalam. Eh, sakali sambayang 14 kali. Kali limo, bara tu? Ah, pas 70 ah. Kali limo, limo kali 14, 70 ah. Barati sahari samalam 70 kali awak salawat, utamokan hari Jumat, hari Jumat. Kalau sabulan ko, Ngku, kalau bisa 1000. Kalau 70 sahari sabulan cukuik 1000 tu. Abiah limo nak ni nak. 21.000, 2001 jadi mah. 70 kali 10, 700 kali 30, tujuah kali tigo, 21. Pandai lo awak matematika tu je. Juara hebat, juara satu di buku matematika dulu ko mah. Matematika juara satunyo, bahasa Inggris ndak. Bahasa Inggris permisi kalua tanyo tu. "Excuse me, madam." Kalua lah. Awak dulu bahasa Inggris tu pandai bana mah. Tu tuka guru, anu pandai awak tu. Nyo maaja ko yo guru yo, Pak. Yo kapado sistem caro urang manyampaian tu nah. Ah, tu tiang. Ah, ulang liak. Salawat ka Nabi tu pambuktian partamo cinta ka Rasulullah. Ah, cubolah tek, ka batanak, sadang manggulai ndak taganggu salawat tu deh. Ka buek salah bulek tu bagai. Habis tu ande wak doa jan lupo buek salah bulek. Gak banyak kuniang, ande gak kuniang eh. Yo, badagiak, ah, badaguak salah kalua, buek salah ka dalam, eh, jan dibadaguak lah. Dek kecil salah bulek bangek kan. Ah. Payah tuangku. Dibuek salah bulek, dikecek dia angek, dibuek salah bulek, ari kecek tuangku bangek kan je. Dibok dingin dikecek salah bulek patang ke je, ah, mano ka elok, ndak den buek je lai ke je. Ah, tu lah cadiak deh. Ndak dibuek je kini lai dah. Nah, donat dituka. Yo tadi urang, ande nampak deh, pulang tak jonda tu. Kan dia baliak sinan tu dah. Lah ka mandi urang lai yo. Oh, anak duduak di Pasaman. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah wirid yang sangat ambo hormati. Lah, tu yang pertama, tolonglah gak istimewaan. Di bulan Rabiul Awal ko, apo yang ka diistimewakan, Tuanku? Yang ka diistimewakan, perbanyaklah salawat, tanda bukti hati kito sanang di bulan ini Rasulullah dilahirkan ke atas dunia ini. Dijawek dek Rasulullah ini, dek, oh, dokternyo ado baduo. Dari sarugo dokter, Bu Mas. Yang partamo, dokternyo banamo Bunda Maryam, induak dek Nabi Isa, jadi istri Rasulullah nanti di akhirat, tidak pernah disentuh lelaki. Maryam tu ndak pernah disentuh oleh lelaki manapun. Tapi nyo punya anak karena dari agiah dari Allah, ditiupkan ini kuduak ko dek Jibril, manganduang dan lahia anak banamo Yesus Kristus atau Isa alaihis salam. Sudah tu nan kaduo, Siti Asiah. Asiah tu siapa, Tuanku? Asiah itu adalah bini Firaun nan manggadangkan Nabi Musa alaihis salam. Siti Aisyah itulah dua dokter, baby sister yang diutus oleh Allah untuk manjawek Rasulullah, dan dukun dunianyo banamo Anduang Asifah. Anduang Asifah tu ndak sampai mawai mancaliak Nabi. Cubo tibo di muko rumah Nabi tu lah harum. Harum. Buka pintu bercahaya. Itulah Rasulullah lahir ke atas dunia. Lahir subuah hari Senin. Maninggalnyo juga subuah Senin 12 Rabiul Awal juga. Pas 12 Rabiul Awal lahia, 12 Rabiul Awal maninggalnyo. Tu mako kado-kado umaik Nabi tu kalau nyo lahia hari Senayan, hari Senin lo maninggal. Kalau lahia hari Gabaa, ajo hari apo lahia jo? Takana ado jalan lai. Tandoan waktu lahia tu tulian capek tibo di lua. Kok indak tibo di lua mamakiak aja dulu. Ambiak pena nyo lahia, ambiak pena langsung tulisan deh lahia apo kini, Mak. Urang dulu ndak ado akte-akte ndak ado, ndak. Kini berarti. Samo lahia. Oh, sapanganduangan je. Tak siap. Tahu lah, tangga agi, tapo tangga takana eh. Awak lai takana je dek awaknyo. Anak awak lahia partamo hari Sabtu, Seleska. Kaduo hari Kamih. Ah, tu lah takana dah. Ah, hari Jumaik duo tu. Hari Jumaik si Pais, hari Jumaik. Si anu Jumaik lo, nan ngenek ini Jumaik lo. Laki-laki kaduo nan lahia Jumaik tu. Si Pais hari Jumaik, si nan ngenek kini ko hari Jumaik lo. Jumaik pagi. Pulang poso tu 27, malam 27 anak lahia, jam 3 pasiang sampai jam subuah. Tu mah makan sahur lai. Lah lahia dah makan sahur lai. Lah, setelah itu Bapak Ibu yang berhormati, selesai selawat, yang kaduo apo yang dibuek di bulan Rabiul Awal ini, Tuanku? Ado namonyo mauludan atau peringatan. Anamo dek awak siko tu, mauluiknyo ndak? Maulud Nabi juga bukti cinta kito ka Rasulullah. Sagalo pengorbanan. Sapakai Abu Bakar, Umar, Utsman, dan Ali, barang siapo yang bernafkah, "Man anfaqa dirhaman fi mauludi," barang siapo yang berinfak 1 dirham pado peristiwa hari kelahiran Rasulullah. Ini bukan hadis, ini kato Umar, Utsman, Ali, dan Abu Bakar. Sahabat Nabi barampek sepakat mangatokan, siapo yang berbuat baik, siapo yang berinfak dalam hari 12 Rabiul Awal, arti kato di hari perayaan kelahiran Rasulullah, itu akan mendapatkan nanti balasan yang tak terhingga, akan mendapatkan syafaat Nabi di hari akhirat. Jadi bernafkahlah, bersedekahlah. Kalau dengar surat muluik Nabi, besok cari awak doa muluik, oh, ceramah muluik di Pariaman. Salah-salah ceramah, awak muluik, salah-salah Rasulullah, salengkap juo kito ceramah besok, insyaallah. Ah, sudah tu kito badoa mauluik. Ah, dilabiahan lo tu, Bu, anu awak. Besok awak sadakah 20, kini 50-an lagi lah, ya. Ati liah. Ah, jangan anda salah. Ungku ka lamak di ungku tu, yo, ungku sadakah, ndak. Sadakah anda bukan untuk kami, sadakah anda untuk anda saja. Tidak untuk kami. Sadakah awak tu awak yang mandapek liak, samo lah mocok sabana, samo jo mamasuak pitih ka celengan. Awak lah mambuek celengan rumah awak masiang-masiang. Ko bisuak ko mah lokal limo lokal ka dicor bulan katibo ko, simin 600 karuang. Awak talok duo karuang tu ko adih juo. Anak awak di Jakarta manolong 10 jadi juo. Anak awak nan kayo tu 100 karuang tu ko, alhamdulillah. Simin 80 ribu sakaruang di Pasaman. Awak sadok aja nyengko ka 600 karuang, ade awak mambantu sorang. Alhamdulillahirabbil. Lu sudah tu lai. Alun keramik lai, plaster lai, sagalo macam lai, banyak buek lai tu mah. Ah, tuntuang ado urang beko tadanga dek salansuang. Dialah angku awak nolong semen tu 100 angku. Nyo 600 karuang tu angku. Yo, di ambo nolong 100 karuang. Tu tibo lo cek lai, awak nolong, adialah awak 200 karuang ko je. Ah, tu lah laki sudah magarang basi, sabulan ko sudah magarang basi ko. Ah, tuntuang cukuik lo simen yang 600 karuang. Ah, mulai magarang basi kini ko di Pasaman ko, ah. Ah, limo lokal, oh, lokal tu sekaligus di belakangnyo dengan asrama. Lokal 7 kali 8 kali 5 adolah 40. 5 kali 8, 40 meter panjangnyo. Lebarnyo jo asrama-asrama 7 tambah 4, 11 meter. 11 kali 40 bara panjang gadang ka dicor tu. Sagadang jambatan Latiang ko ka dicor. Lai 50 meter panjang tau tilang ko. Dak cukuik dah lah. Ha, panjang baru tu. Ha, patang baru situ, ambo tanam kambia untuak babukoan puaso nanti deh. 17 batang, kambia mudo, bagantang panang di muko lokal tu. Ha, mungkin jo bulan puaso. Ha, manggih batanam lo tujuah. Manggih untuak dipapanjek nanti. Lokal salasai, kambia mudo babuah, ha, lai. Ado uncu lai. Aka uncu tibo sinan, "Once, awak ndak pulang, once, awak surau ungku lalok lai," je. Awak ka mamanjek manggih bisuak pagi. Astagfirullahalazim. Ah, mudah-mudahan kalau di awalnyo barasiah, niaiknyo janiah, insyaallah akhirnyo janiah. Caliak aia, kalau di ulu itu barasiah, ence barasiah janiah, barasiah janiah, jadi sampai ka lawik tu nyo ence. Pi bilo karuah di ulu, eh. Ado salah-salah sagalo macam di awal, eh. Ah, ujuangnyo ko karuah. Awalnyo bana barasiahnyo, dibali tanah 200 juta jo pitih pribadi ambo langsuang tu. Sudah tu, mau kecek-kecek, urang mambangun, dibantu-bantu aja dek urangnyo. Ado mambantu 150 juta, ado nan 100 juta, ado nan 200 juta mambantu. Ado nan ka semen-semen, ado sama. Ini ternyata diawali dengan niat yang bersih, akan diakhiri juo nanti dengan barasiah lo sampai ka akhirnyo. Amin ya rabbal. Kini lo sudah lo lah baniat mau manggratisan urang sakolah, gratis lo lah urang sakolah ni. Baa caro bisa gratis? Ayo ditunggu dulu. Kalau ado sawit gak 20 hektar disadakah urang ko ka awak. Ado tu nyo tu. Salaweh ko dunia Tuhan. Panek e lai. Pitih lah banyak, bini lah sambuah, nyo lah tuo kan. Rancak den sadakah pesantren lai kan. Pesantren manimo je nyo taruih sampai kiamaik nanti tu. Di dunia jadi urang kayo, di akhirat jadi urang kayo lo, eh. Banyak pahalo, eh, tek, ndeh. Mewah, eh, nanti dek arato, eh. Dek lai, arato dipagunoan di jalan Allah. Ah, bagi urang nan sapilik kariang, mati lah nanti di akhirat maupek gadang. Ado lo urang sapilik kajai balapia di dunia ko dek lo. Iyo bana ndak ado malancik ka Allah, eh, ka urang doh. Ha, lai inyo surang, eh, makan aluik darah nyo. Kurang taruih eso dek, eh. 1000 pitihnyo talabiah, abah sukanyo pitih ka balai Salasa. Ongkoh tu ka balai Salasa je lah 4000. Ah, paralukan pitih, ha, pitih sano tingga 1000 dek awak. Ah, salah, eh, katia lah ni 1000 tu, awak gilanyo, ni alah kurang 1000. Apo ndak, ka pasa Piaman lah manuka pitih tu untuak manyonsong pitih 1000. Ongkoh ojek ka Piaman 9000 pulang baliak. Ah, pitih nan ka sonsong 1000 nyo. Tu nan gadang siguluang pado baban kaji awak minggu dulu tu mah, gadang cirik daripado banda. Banda ngeneknyo cirik, eh, gadang. Ah, tasakang dek malimpah cirik, eh. Ada Allah. Ah, ulang baliak, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin di mana sajo berado, kini kito caliak kaji baliak. Nan kaduo kaji awak, gadanglah hati awak, satolah awak, bergabunglah awak. "Man a'zama maulidi kuntu lahu syafaati yaumal qiyamah." Sia nan gadang hatinyo maulid Nabi tibo, dan satonyo maulid Nabi akan berikan syafaat Rasulullah nanti. Mangko kok maulid urang di masajik, maulid urang di siko nanti, maulid badikia bagai, lai badikia siko maulid, ah. Ah, kecek. Ado awak dulu. Iyo, kalau lai ado Ngku Latif siko, kok badikia ko dikecek ne, Pak, ko. Cubo Ngku Latif tu nyo urang baadaik. Saganlah awak nyo Ngku tu wirik kami tiok minggu tu nyo awak maulid aniang-aniang je, je. Kalau ndak ado Ngku Latif, tangguang ndak ado gai mandundang kami tu. Dek lai ado Ngku Latif siko tu, gitu. Ah, bisuak ko lah baduo, ah. Kalau satu lah mangaji, ah. Kalau satu lah mangaji, ah. Dalam rapek ko lah jaleh nyo musuh lah ko. Ha? Supi satu lah mangecekan. Apo kecekan? Iyo, itu kalau ndak diusulan tu, kalau ndak muah lah, karena urang tu mantu ada yang mangaji, ko. Lah, ulang baliak dunsanak, terakhir lai, karena hari lah jam 3 kurang satangah. Oh, kurang lah, kurang 20, eh. Lah jam 2.30, ya kan? 3.30. 2.30, oh, macam mana aku tu? Wah, besok jam 2 lah sudah ngaji, ko 2.30 lah jo sudah, ado barajo deh, tu deh. Ma, ambo lambek tibo. Mano dulu wak tibo, panitia? Mano dulu wak tibo? Awak jam 11 lah ramai jadi. Ndak ado urang surang lah pulang wak liak. Bismillah. Minum aja. Nunyo. Alah, abih. Kami baduo je lah. Iyo, tambah kan ado. Ah, awak duo ye, awak. Minum lah, jam. Ndak bagai tu, dah minum. Nah, jadi, terakhir lah, terakhir, semua itu, baiak sumbayang, baiak salawat, baiak maulid Nabi, baiak apapun, targetnya, finishnya, sampai titik finishnya adalah la ilaha, sampai ka Tuhan. Ah, tu nan mangaji. Jalan tarikaik baibaraik, putiak limu banasaka, tibo di Tuhan mangko kabaran. Ah, yang karajiah tubuah nan kasa, yang sabitah tubuah nan aluih, uji am sabana diri, uji muhat zat Tuhan nan barnamo la ilaha. Baa caro bisa sampai ka Allah tu? Ah, tu yo, bapacikan tapi ka inungku dulu tu jo ah. Namuah taruih sumbayang aja. Baa caro sampai awak ka Tuhan? Agak capek lah joman tibo i jamaik tu. I kami, rumah, kalau ndak sibuk. Tapi ndak ado doh kalau sibuk, kalau mangaji tu sasampik balai ndak karajo lalu tu. Karajo nan ka dipending, ndak kaji dipending lah. Lalu kalau ngaji, ya, ko nak halawak hari tu nah rancana kano ko, ka manceret rancana. Diundur manceret tu hari Jumaik, i kami awak mangaji. Ado men alang ni ko tibo mangaji tu, andak agak tu doh. Ndak kaji nan ka diono doh, nan ka dipending doh, karajo awak tu dikondong-kondong. Agak tu nan mencintai Allah dan Rasul-Nya. Sabab Allah jo Rasul tu melalui ulama. Tanpa guru awak ndak kenal dengan Allah dan Rasulullah. Ah, mangko utamokanlah urusan jo guru, urusan jo Allah, urusan jo Rasulullah, baru urusan dunia. Ah, ujuiklah mancari Allah. Wabtaghu ilaihi wasilata. Carilah wasilah, carilah jalan, carilah jambatan, carilah penghubung. Baa caro anda sampai kapado la ilaha. Ah, bisuak ari Kamih tu kaji waktu sakali sabulan. Piyo nan mangaji sinan tu khususnyo urang nan lah berbaiat, urang nan lah berkurah diri, ah, tu baru sinan mangaji tu mah. Jadi, untuang-untuang dimudahkan Tuhan razaki, dilapangkan Tuhan urusan, dipanjangkan Allah umua awak. Amin ya rabbal alamin. Ah, caro itu yo, kok jauah guru wak yo dituruik, kok ampia yo dijalang. Mudah-mudahan